Maiv lauh oix maaih tiuv nyei jauv daaih taux mbuo nyei jiu-baang. Siang ziangh hoc daaih, nduoh norm daaux aanx mienh waac nyei leiz-baaix, 10 norm 40 leiz-baaix horpc, 12 norm 15 Meiv Guoqv waac nyei leiz-baaix. Jiez gorn hungh hlaax saeng-feix 2014. Jangx jienv maiv dungx la'kuqv oc.